Feasgar math dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Fàilte oirbh, agus ma tha sibh an seo airson na ciad uarach, fàilte. Ma tha sibh air a bhith seo fad na seachdain, fàilte oirbh air ais do na seiseanan seo còmhla riumsa, Joy Dunlop. 'S mi stiùiriche Seachdain na Gàidhlig, agus abair gu bheil mi air mo dhòigh gu bheil sibh a' dol a bhith còmhla rium an-diugh airson leth-uair a thìde de phlòigh agus de bheairtean ann an Gàidhlig. Seo an rud as cudromaiche, cha leig sibh leas dad airson seo. Cuiribh air falbh na peansailean 's na leabhraichean agaibh, ach dèanaibh cinnteach gun urrainn dhuibh mo chluinntinn agus m' fhaicinn. Tron t-seisean seo, bidh sinn a' cur feum air an chat, agus bu chòir gun nochd sin air an sgàilean agaibh. 'S dòcha gur e app a bharrachd a th' ann do chuid, ach mar as àbhaist, tha e a' nochdadh aig mullach an sgrìn. 'S mar sin, dèanaibh cinnteach an-dràsta fhèin gu bheil fios agaibh far a bheil sin agus mar a dh'obraicheas sin. 'S dòcha gum b' urrainn dhuibh dol a-steach an-dràsta agus innse dhomh cò sibh, cò às a tha sibh a' tighinn a-steach, dè an t-ainm a th' air an sgoil agaibh, cò an clas anns a bheil sibh, no ainm an tidseir, chan eil e gu diofar, ach gum faic mi gu bheil sibh ann. Fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, bheir mi beagan fiosrachaidh dhuibh. An fheadhainn a tha air a bhith còmhla rium fad na seachdaine, tha fhios aca gur e Seachdain na Gàidhlig a tha seo, agus gu bheil sinn air a bhith an sàs ann an iomadh rud a tha a' brosnachadh agus a' neartachadh na Gàidhlig. Ach 's dòcha gun cuala sibh uile gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh. Tha mise air bhidiothan fhaicinn de dhaoine a' sgaoileadh fad agus farsaing air feadh an t-saoghail cuid de na h-abairtean Gàidhlig as fheàrr leotha. Agus tha mi air feadhainn fhaicinn à Astràilia, às na Stàitean, à Canada, tha e cho snog gu bheil an uiread ann. Feumaidh mi ràdh gur e Fòghnaidh na Dh'fhòghnas, no Enough is Enough, tè den fheadhainn as fheàrr leam fhìn, agus ma thogras sibh, faodaidh sibh cuid de na h-abairtean as fheàrr leibhse cuideachd a chur a-steach anns an chat. Bhiodh e uabhasach snog sin fhaicinn. Ach tron t-seachdain seo, tha sinn air a bhith ag ionnsachadh òran cèilidh ann an Gàidhlig. Tha fhios againn uile nach eil dad nas fheàrr na do ghuth a thogail còmhla ri daoine eile. Is chan eil e gu diofar mura h-e seinneadair a th' annaibh, no mura h-eil sibh gu math misneachail, cha leig sibh leas ach feuchainn. Agus bidh mise còmhla ribh airson ur cuideachadh. Tha sinn air a bhith ag ionnsachadh an òrain ainmeil Uibhisteach, Teann a-nall, an t-seachdain seo. Dh'ionnsaich sinn sèist an òrain Diluain, a' chiad rann Dimàirt, an dàrna rann Diciadain, agus an-diugh 's e an treasa rann a bhios fa-near againn. So rud a tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh, chan eil sinn a' dol a ghabhail na rannan eile, ach na gabhaibh dragh, tillidh sinn thuca a-màireach. Ach an-diugh, tha sinn a' dol a dhèanamh beagan obrach air an treasa rann anns an òran seo. Agus bidh na faclan cuideachd a' nochdadh anns an chat a dh'aithghearr, ach thèid mise tromhpa còmhla ribh, faodaidh mi an gabhail agus faodaidh sibhse an gabhail às mo dhèidh. So mar sin, tha ceithir loidhnichean ann, mar as àbhaist. A' chiad loidhne, 's ann mar seo a tha e a' dol. Is dìomhain dhuinne bhith cho faoin. Feuchaibh air sin. Is dìomhain dhuinne bhith cho faoin. Aon turas eile. Is dìomhain dhuinne bhith cho faoin. Sin a' chiad loidhne. An dàrna loidhne, a' siubhal saoghail ruith gach maoin. Feuchaibh air sin. A' siubhal saoghail ruith gach maoin. Math dha-rìribh. An treasa loidhne, tha beatha is slàint an tìr mo ghaoil. Feuchaibh air sin. Tha beatha is slàint an tìr mo ghaoil. Aon uair eile. Tha beatha is slàint an tìr mo ghaoil. Agus an loidhne as cudromaiche anns an òran seo, 's gun tèid mi thàmh do dh'Uibhist leat. Feuchaibh air sin. 'S gun tèid mi thàmh do dh'Uibhist leat. Math dha-rìribh. So rud a nì sinn, gabhaidh mise, seinnidh mi na loidhnichean, agus faodaidh sibhse an gabhail às mo dhèidh, gus am cluinn sibh mar a fhreagras na fuaimean air an fhonn. So mar sin, seo a' chiad loidhne. Is dìomhain dhuinne bhith cho faoin. Feuchaibh air sin. Is dìomhain dhuinne bhith cho faoin. Aon uair eile. Is dìomhain dhuinne bhith chofhainn. Mar gu dearbh, dàrna loidhne, tha sinn a' dol suas. A' siubhal 's a tha roimh gach muin. Agus sin a-rithist. A' siubhal 's a tha roimh gach muin. Mar gu dearbh. Treasamh loidhne. Tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil. Feuchaibh sin a-rithist. Tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil. Mar gu dearbh. Agus an loidhne mu dheireadh, 's gun tèid mi thart do dh'èisteachd. Feuchaibh sin. 'S gun tèid mi thart do dh'èisteachd. Mar gu dearbh. So, rud a nì sinn, gabhaidh sinn an rann mu dheireadh seo uair no dhà an-diugh, gus am fàs sinn cleachdte ris. Bidh mise ga ghabhail agus bhiodh e uabhasach math nan togadh sibh ur guthan còmhla rium. So mar sin, is dìomhain dhuinne, is dìomhain dhà, h-aon, a dhà. Is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, a' siubhal 's a tha roimh gach muin, tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil, 's gun tèid mi thart do dh'èisteachd. 'S math a rinn sibh uile. Nì sinn sin a-rithist. H-aon, a dhà. Is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, a' siubhal 's a tha roimh gach muin, tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil, 's gun tèid mi thart do dh'èisteachd. An t-sèist. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èisteachd. Nach robh siud math? Uabhasach math. Mise a' smaoineachadh gun tèid againn air aon ruith thairis eile a dhèanamh air Is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, agus a-màireach, rud a nì sinn, gabhaidh sinn an t-òran air fad, an t-sèist, a' chiad rann, an t-sèist, an dàrna rann, an t-sèist, an treasamh rann agus an t-sèist aig an deireadh. Ach na gabhaibh dragh, bidh faclan an òrain air fad air an sgàil, air an sgrìn, mar sin, cha leig sibh leas ach an leantainn. Ach an-diugh, rud beag a bharrachd obrach romhaibh. Is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, a' siubhal saoghail ruith gach muin, tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil, 's gun tèid mi thart do dh'èisteachd. Na ceithir loidhnichean sin còmhla aon uair eile agus an uair sin a-staigh dhan t-sèist. H-aon, a dhà. Is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, a' siubhal saoghail ruith gach muin, tha beatha, slàinte an tìr mo ghaoil, 's gun tèid mi thart do dh'èisteachd. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èisteachd. Nach math sin, a chàirdean. Agus chan eil fhios agam ma tha Uibhisteach sam bith còmhla rinn an-diugh, ach ma tha, tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribhse gu sònraichte math. Ach an-dràsta, tha rudeigin gu math sònraichte agam dhuibh. Tha sinn air a bhith a' cluinntinn an t-seachdain seo bho mo charaid Linda, agus 's ann à Uibhist a Tuath a tha Linda, agus tha sgeulachd iongantach air a bhith aice dhuinn a h-uile latha. An-diugh, 's e Ò mo chreach, an t-ochd-chasach an t-ainm a th' air an sgeulachd, agus tha an sgeulachd seo a' còrdadh rium glan, agus tha mi làn chinnteach gun còrd i ribhse a cheart cho math. Mar sin, seo agaibh Linda le barrachd fiosrachaidh. Halò a h-uile duine, 's mise Linda. 'S tha mise a' dol a leughadh stòiridh dhuibh dìreach an-ceartuair, ach an toiseach, saoil an tomhais sibh cò mu dheidhinn a tha an stòiridh agam an-diugh? Tha an creutair a tha seo a' fuireach anns a' mhuir. Tha ochd casan air. Tha ainm a' tòiseachadh le O. A bheil fios agaibh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. 'S ann mu dheidhinn ochd ochd-chasach an stòiridh againn an-diugh agus seo e. Ò mo chreach, an Ochd-chasach. Agus bu mhath leinn taing a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh agus a chlàradh cuideachd. Aon latha air mullach an taighe, nochd ochd-chasach air mo bheatha. Thuirt ar màth, bidh a' bhean-phòsta antrobusach. Cha toil leam idir an ochd-chasach air mullach an taighe, chan eil sin idir ciallach. Tha e dha-rìribh a' coimhead gòrach. Chuir i fios air an luchd-smàlaidh, cha do charaich 's cha do ghluais e. An toiseach, shuidh e ann a shin, 's cas mu cheann. Greis ri an òrag san uair sin, abair srann. Ach a' cluich le ar caraidean a' ruith 's a' leum, thuirt sinn ris, a bheil thu ag iarraidh geam? An toiseach chluich sinn tilg is glac, san uair sin air ball-coise thug sinn slaic. Smaoinich fhèin, a-nochd nar againne, air biast de dh'ochd-chasach a' feuchainn tarsainn. An geama seachad ach tuilleadh spòrs, air muin ochd-chasach fealla a dhà gu leòr. Bha sinn air a chasan, a' cleasachd, sìos mar slide. Bha siud an cur-seachad. Gu luath gun do thuig sinn gun robh esan cho grinn. Fear nach dèanadh càil ceàrr, cò ach ar caraid gu h-àrd. Air madainn shoilleir làn de ghrèin, chrocht e an aodach air a chasan fhèin. Chlòimh e an gàrradh 's thog e seata, le chasan a' dol, pheant e an fheansa. Thog e miotalag a bha steigte ann an craobh, mus do sheall mi rium fhìn, bha i agam rim thaobh. Thog e an teddy bochd aig Gracie, nuair sìos tro na pìoban gun deach i. Ach bhon latha sin a-mach, ò, gu sealladh ach as amh. Sguab e na duilleagan, ghlan e an sneachd, shàth e an gàrr le uile neart. Aig àm na Nollaig, b' esan an sealladh, cha robh craobh nas deàlraiche na an ochd-chasach againne. Bha sinn uile cho gràdhach air an ochd-chasach nar dachaigh, fiù 's a' bhean-phòsta antrobusach. Dh'fhàs i measail air an ochd-chasach, o chionn shàbhail e a hat agus ruaig e an cat. Thuirt a h-uile duine rinn, b' fheàrr leinn gun robh ochd-chasach againne. Ach am bèicear, Fearghas, thuirt esan gum b' fheàrr leis-san an t-airgead. Aon latha dhùisg sinn, bha an ochd-chasach air falbh bhuainn, ach càit an deach e? Bha sinn uile cho brònach ag ionndrainn ar ochd-chasach dòigheil. Saoil càit idir an deach e? Ach tron oidhche, dè am brag a bha siud? Mach leinn dhan ghàrradh. Gu sealladh, murt mhòr, dè bh' ann? Thuirt sinne ann an guth beag fann. Rudeigin iongantach, mìorbhaileach, aon-chasach. Saoil dè bh' ann? Ar ochd-chasach mòr fhèin, air ais bho thìrean cèin. Ach chan e sin deireadh na sgeòil. Saoil cò bha còmhla ris? Oir thug e dhachaigh leis a luchd-eòlais. Tòrr ochd-chasaich eile, agus ann a bha iad air uachdar mullach gach taigh sa bhaile. Sin ma-thà an stòiridh againn an-diugh mun ochd-chasach. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Tìoraidh an-dràsta! Abair sgeulachd a bha sin le Linda agus mun ochd-chasach. Chòrd siud rium glan, a chàirdean, agus bidh sgeulachd eile aice dhuinn a-màireach, ach tha rudeigin sònraichte againn a-nis, agus mura robh sibh an seo sna làithean a ghabhas, 's dòcha nach bi sibh an dùil ris a seo, ach ma bha, tha fhios agaibh na tha romhaibh. Tha sinn a' dol a chumail farpais-cheist gus dearbhadh cho math 's a bha sibh ag èisteachd. Cluichibh an ceòl! Tha ceistean agam dhuibh an-dràsta le trì roghainnean airson gach tè dhiubh. Leughaidh mise a-mach iad, agus bidh e aig na tidsearan agaibh gus freagairt fhaighinn bhon a' chlas, agus an uair sin feumaidh iad a dhol a-steach dhan chat, agus tha rudeigin a' dol a nochdadh air a bheil polls. Faodaidh iad brùthadh air an fhreagairt cheart anns a' pholl, no freagairt fhàgail san chat, ach tha e nas fheàrr ma chleachdas sibh am poll, leis gum faic mise sin, agus bidh fios agam cia mheud agaibh a fhuair ceart air. Ach an rud as cudromaiche, cha bhi agaibh ach 10 diogan, tha sin ceart, 10 diogan airson gach tè. Mar sin, feumaidh sibh a bhith gu math sgiobalta. Agus a chàirdean, dallamaid oirnn. Seo agaibh ceist a h-aon. Dè an t-ainm a tha air iomairt an latha an-diugh? Thug mi iomradh air seo aig toiseach an t-seisein. Dè an t-ainm a th' air iomairt an latha an-diugh? An e Latha Ceòl na Gàidhlig a th' ann, Latha Òran na Gàidhlig, no Latha Abairt na Gàidhlig? Latha Ceòl na Gàidhlig, Latha Òran na Gàidhlig, no Latha Abairt na Gàidhlig? Siuthadaibh, feuchaibh air, tha 10 diogan agaibh a-nise. Agus sin iad na 10 diogan a' dol seachad ann am priobadh na sùla mar as àbhaist. Chaidh agam air ceist agus freagairt a chur a-steach, an deach agaibhse? Uill, tha mi a' coimhead an-dràsta, dè tha mi a' faicinn? Ò, cha mhòr gun d' fhuair a h-uile duine ceart iad. Tha an-dràsta 85% a' smaoineachadh gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann agus nach iad a tha ceart. Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann. Agus fhad 's a bha sinn beò, fhuair mise fios bho charaid agam ann an Iapan a tha air abairt a chlàradh, agus tha am fear seo air Gàidhlig, beagan Gàidhlig ionnsachadh, 's ann à Iapan a tha e, agus tha Iapanais aige cuideachd agus Beurla. Mar sin, ma chaidh aig fear thall ann an Iapan air seo a dhèanamh, tha mi cinnteach gun urrainn dhuinne a dhèanamh cuideachd. An dàrna ceist ma-thà. Cò mu dheidhinn a bha sgeulachd an latha an-diugh? An sgeulachd a chuala sinn na bu tràithe aig Linda. Cò mu dheidhinn a bha i? An ann mu dheidhinn giomach a bha i? An ann mu dheidhinn ochd-chasach a bha i? No an ann mu dheidhinn gibeanach? Giomach, ochd-chasach, gibeanach. Siuthadaibh, 10 diogan an-dràsta fhèin. Uill, a chàirdean, cha robh sin cho doirbh, cha chreid mi, agus a-rithist, cha mhòr gun d' fhuair a h-uile duine seo ceart, 's ann mu ochd-chasach a bha e, ochd-chasach. An treasamh ceist a th' againn ma-thà. Dè an t-ainm a th' air an eilean a nochd anns an rann mu dheireadh a ghabh sinn an-diugh, anns an òran againn? An e Uibhist a bh' ann? An e Barraigh a bh' ann, no an e Tiriodh a bh' ann? Uibhist, Barraigh no Tiriodh, cuiribh a-steach na freagairtean agaibh an-dràsta fhèin. Uill, cha robh teagamh orm, agus nach sibhse a dhearbh gun robh sibh ag èisteachd. Tha sibh ceart, a chàirdean, 's ann mu Uibhist a bha sinn a-mach às an òran againn an-diugh. Agus a' cheist mu dheireadh a th' againn anns an fharpais-cheist, an ceathramh ceist an seo. Càit an deach prìomh charactar na sgeòil againn aig deireadh na cùise an-diugh? An deach e don bhùth, an deach e do thìrean cèin, no an deach e don ghealaich? Don bhùth, do thìrean cèin, don ghealaich. 10 diogan agaibh an-dràsta fhèin. siud soirbh agus tha diofar bheachd air, tha mi a' coimhead an-dràsta seo, ach cò fhuair ceart e? Uill, measgachadh, feumaidh mi ràdh. Bha, chan e a' chuid as, tha mi a' smaoineachadh nach d' fhuair a' chuid as motha agaibh ceart seo. Chaidh prìomh charactar na sgeòil a dh'iomadh àite, ach aig an deireadh chaidh e do thìrean cèin. Chaidh an t-ochd-casach againn do thìrean cèin. Sin an dàrna freagairt a bh' againn. Ach tha mi a' faicinn gun d' fhuair 30 às a' cheud ceart sin, agus chan eil sin dona idir. 'S math a rinn sibh uile, abair farpais-cheist, cha robh cuid dhiubh soirbh, ach na gabhaibh dragh mura d' fhuair sibh na freagairtean ceart, bidh cothrom eile agaibh a-màireach le ceistean ùra cuideachd. Ach an-dràsta, feumaidh sinn gluasad air adhart do rudeigin eile. Agus 's dòcha gum bi cuimhne aig cuid agaibh gun robh sinn a' cluinntinn bho mo charaid Mark an-dè. Agus bha iomadh cothrom mìorbhaileach aig Mark, 's ann à Eilean Leòdhais a tha esan, agus bha e an sàs ann an craoladh, agus bha e an sàs ann an iomadh cuairt. An-diugh, cluinnidh sinn bho charaid eile air a bheil Tawana. Agus 's ann à Dùn Èideann a tha Tawana, ach leigidh mi leathase barrachd innse dhuinn mun a' bheatha aice fhèin. So, is mise Tawana Maramba, tha mi bho Dhùn Èideann, agus tha mi ann an oilthigh, agus tha mi a' dèanamh Beurla, cuideachd tha mi ag obair aig BBC Alba, bho àm gu àm. Bha na pàrantan agam dìreach ag iarraidh gum bi ceangal againn gu eachdraidh na h-Alba nuair a ghluais iad an seo. 'S e pàirt mòr den bheatha agam a th' ann, a thaobh obair, gu h-àraidh, mar a thuirt mi, bidh mi ag obair airson BBC Alba bho àm gu àm. Cuideachd, bha mi ag obair san bhun-sgoil agam nuair a bha mi nas òige, agus bidh mi ag obair aig Fèis Dhùn Èideann aig an deireadh-seachdain a' dèanamh seinn sa Ghàidhlig. Cuideachd tha am piuthar beag agam, tha Gàidhlig aice, so bidh sinn ga chleachdadh anns an taigh cuideachd. Tha mi a' smaointinn gu bheil e cudromach a bhith a' bruidhinn Gàidhlig oir, mar a thuirt mi, 's e pàirt den eachdraidh na h-Alba a th' ann, so tha e gu math cudromach dhuinn. Cuideachd, tha e uabhasach math dìreach a bhith pàirt de choimhearsnachd, tha an coimhearsnachd na Gàidhlig dìreach sgoinneil, so tha mi gu math pròiseil gu bheil mi nam pàirt de. Tha mi a' smaointinn gu bheil e gu math dìreach airson a h-uile duine, 's urrainn duine sam bith a thighinn ann. Rinn mi documentary còmhla ri BBC Alba a bha mu dheidhinn Afro-Gael, is mu dheidhinn ciamar a fhuair mi a-mach mu dheidhinn na Gàidhlig, mar a thuirt mi, tro na pàrantan agam, agus dìreach an sgeulachd agamsa ceangal gu na Gàidhlig. So bha sin uabhasach math, cuideachd a bhith a' cluinntinn na sgeulachdan a bh' aig daoine eile. Tha mi gu h-àraidh pròiseil mu dheidhinn na rudan a rinn mi sa Mhòd nuair a bha mi nas òige. 'S e pàirt mòr den bheatha agam a bha sin. Tha na pàrantan agam bho Zimbabwe, so bidh iad a' bruidhinn Shona san taigh, so 's urrainn dhòmhsa a h-uile rud a thuigsinn, ach cha bhi mi ga bruidhinn tòrr idir. Is toil leam am facal sona, dìreach airson an ciall, tha mi a' smaointinn gu bheil e rud math toilichte, so is toil leam am facal sin. Gàidhlig, do chànan, do chothrom. Ò, nach robh siud snog. Abair gun do chòrd e riumsa cluinntinn bho Tawana, agus nach i a tha fortanach gu bheil iad a' bruidhinn cànan eile, Shona, anns an taigh aice, gun do dh'ionnsaich i cuideachd Gàidhlig san sgoil agus gu bheil Beurla aice. Agus chan eil fhios agam a bheil cànain sam bith eile agaibhse, ma tha, thèirigibh dhan an chat agus innsibh dhuinn na cànain a th' agaibh. Tha cuimhne agam turas a bhith ann am bun-sgoil, ann an clas a dhà, agus bha 13 cànain aca sa chlas sin. Smaoinich a bhith cho fortanach a bhith comasach air 13 diofar cànain a ràdh. Sònraichte fhèin math. Agus fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, tha rud beag a bharrachd agam ri innse dhuibh. Tha sinn gus a bhith deiseil airson an-diugh, ach tha sinn an dòchas gun do chòrd e ribh. An-dràsta fhèin, tha rudeigin a' dol a nochdadh cuideachd anns a' chat, agus bhiodh e uabhasach math nam b' urrainn dhuibh facal no dhà fhàgail an sin, gus bruidhinn air mar a chòrd e ribh an-diugh agus dè seòrsa gnìomhan anns an robh sibh an sàs. Tha e uabhasach feumail. Bha mi airson dà rud eile cuideachd a chur far comhair. Mar a bha mi ag ràdh na bu tràithe, 's e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh, agus ma tha an sgoil agaibh a' cleachdadh na meadhanan sòisealta, agus ma tha sibh ag iarraidh a bhith an sàs sa chùis, cha leig sibh leas ach video beag a chlàradh dhibh, rud sam bith a thogras sibh ann an Gàidhlig. Abairt sam bith, no facal sam bith a chòrdas ribh, agus an uair sin faodaidh sibh sin a sgaoileadh air-loidhne leis an taga hais thairis, Latha Abairt na Gàidhlig, bha mi a' smaoineachadh air sin, tagaidh thairis Latha Abairt na Gàidhlig, agus faodaidh tu tag a dhèanamh oirnne aig SN agus an uair sin Gàidhlig ann an Gàidhlig. Bhiodh sin uabhasach snog. Ach tha rudeigin eile againn a-màireach a tha gu sònraichte. 'S dòcha gum bi fios aig cuid agaibh gu bheil sinn air a bhith a' cumail seiseanan mar seo gach latha do sgoilearan. Is mar sin tha an seisean seo air a bhith ann feasgar tro mheadhan na Gàidhlig dhuibhse a tha fileanta ann an Gàidhlig, ach sa mhadainn tha seisean cuideachd air a bhith againn do chuid de sgoilearan aig nach eil a' Ghàidhlig a tha air beagan ionnsachadh tron t-seachdain. A-màireach tha sinn a' dol a chruinneachadh a h-uile duine còmhla, agus tha sinn a' dol a dh'fheuchainn ri seisean slàn a chumail ris a h-uile duine. 'S mar sin, 's e measgachadh de Ghàidhlig agus Beurla a bhios ann. Bidh sinn a' dol thairis air na h-òrain a dh'ionnsaich sinn. Bha òran agaibhse, Seann a-nall, thoir dhomh do làmh, agus bha òrain diofraichte aig an fheadhainn eile, agus gabhaidh sinn na dhà. Bidh sgeulachd againn cuideachd, bheil rudeigin sònraichte a-màireach a thaobh sin, agus bidh cuideigin gu math sònraichte air aoigheachd, cuideigin air am bi sibh eòlach, cuiridh mi geall. Rud as cudromaiche ge-tà, 's ann sa mhadainn a tha sin. 'S mar sin, dèanaibh cinnteach gum bi sibh ann aig 11:30 sa mhadainn, agus gun cleachd sibh an ceangal a tha a' nochdadh an-dràsta san chat. 'S ann dha na tidsearan agaibh a tha seo, ach ma tha sibh airson a bhith nar cuideachd, agus tha mi an dòchas gum bi sibh còmhla rinn, dèanaibh cinnteach gur e an ceangal a tha a' nochdadh san chat a chleachdas sibh. Na cleachd an ceangal airson an latha an-diugh, leis nach bi mi ann. Agus cuideachd, cuimhnichibh gur ann sa mhadainn a tha sin, aig 11:30, agus bidh e uabhasach snog ur faicinn. Ach rud a bha mi a' smaoineachadh, gus am bi sinn deiseil agus deònach airson a-màireach, 's dòcha gun dèan sinn practice aon uair eile air Teann a-nall, gabhaidh sinn sèist an òrain, an treasamh rann, mar a bha againn an-diugh, agus an uair sin sèist mu dheireadh. Agus cuimhnichibh, ma tha sibhse ag iarraidh practice a dhèanamh ron latha a-màireach, nuair a bhios a h-uile pìos den òran againn, tha sin agus goireasan eile uile anns an fhiosrachadh a chaidh a chur gu na tidsearan agaibh. Ach airson an-diugh, Teann a-nall, sèist an treasamh rann agus sèist a-rithist. Aon, dhà. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èist leat, is dìomhain dhuinne a bhith cho faoin, is siubhal saoghail thro gach muin, a bheatha 's slàinte an tìd mo dhùil, 's gun tèid mi thàmh do dh'èist leat. Teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, teann a-nall 's thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob do dh'èist leat. 'S math a rinn sibh uile, bha siud uabhasach math. Agus tha mi an dòchas gum faic mi a-rithist sibh aig 11:30 anns a' cheangal eile, cleachdaibh sin, cuimhnichibh, a-màireach. No 's dòcha gum faic mi air-loidhne sibh a' sgaoileadh tè de na h-abairtean as fheàrr leibh airson Seachdain na Gàidhlig, no cò aig tha fios, 's dòcha gum faic mi a-rithist sibh air an t-sràid. Ach bhuam fhìn, Joy, agus bhon sgioba gu lèir aig Seachdain na Gàidhlig, beannachd leibh an-dràsta. Tìoraidh.